¡Feliz añu! ¡Feliz añu! ¡Feliz añu nuevu! Ai, madre, mon. Ai, oye, nun me pongas más gaseosa d'esta, ¿eh? Más sidra champanao, que yá toi entamando a ver visiones. Que no, putiso, que la toi viendo yo tamién, oh. Oye, pero esta, ¿quién ye? ¿El fantasma de les Navidaes pasaes o...? A ver, mon, paz mentira pa ti, soi Xosefa Xovellanos, la pantasma de Xosefa Xovellanos. Pues lo que te da pola gana. ¡Feliz añu pa ti tamién! ¡Feliz añu, mon! Oye, ¿vistis qué guapo ta Moreda? ¡Ai, madre! Nun va tar guapo, ¿nun ves que ye'l pueblu exemplar esti añu d'Asturies? Y la vieya repunante nun lo fizo tan mal. Va, nun sé. Yo, ¿qué queréis que vos diga? Pero tener a una paisanina tan vieya trabayando hasta eses hores de la nueche nun me paez como mui bien, ¿eh? A mí tampoco. No, claro, a ti tolo que sea trabayar, yá sé yo que nun te paez bien. Oye, ¿y ónde ta l'Adelina? Ai, prubina, fue a moyase un poco la cara, que casi se empapiza con les uves y casi s'afuega. Yá, yá, yá podía afogase, pero nun tendría esa suerte, no, no, claro. Hablando de suerte, tamos yá en 2008 y nun entró nadie pola puerta. Ah, bueno, pues acordaivos, si lo primero qu'entra pela puerta ye un paisano, ye buena suerte. En cambio, si ye una muyerona, malo, malo, malo. ¡Hello! ¡Feliz año! ¡Happy New Year para todos! Give me un cacharro.